Oh, brum brum, no? Oh, play, play. Oh, wow, wow. Happy si Bunso. Oh. Pa yun, oh. Drink na Yakult. Oh, yan na. Oh. Hawakan mo na. Lucas, dali, play. Paano yung car? Ayun na yung car. Ayun, tatumbling yung car. Boink. Yay! Nahulog. Kawawa sa Makwen. Bad boy. Ayan na siya, akyat. No! Ayan na, yung sinasabi ko eh. Akyat na sila, akyat. Shaky. Jacob, bad boy. Akyat. No! Shaky. Salbahe. Bagasira, the destroyer. Ay, mababasag yan pag sinakyan ha, yung yellow, yung bridge. Toink, tinulak. Nahulog. Wag mo punso. Tingnan mo. Tingnan mo siya. Ay, nahulog. Nahuhulog eh, ayusin natin yung ano, kabit. Dalawa lang katapa. Mm. Ay, nabunso. Go! Dali na, Yakult. Tayo, Yakult. Talika na. Hindi siya makasampa. Sira talaga itong bata. Salbahe. Oo, mababali yan. Mababali yan. Lucas, no! Ayun, si Makwen. Muna siya. Go. Yun. Iaalok yan. Ayun. Bangga. Oh, yun na yung car. Ilapat na car. Bangga sila. Sinipa. Hindi mo maabutan. Oh, nagis. Lagay mo nito yan. Wala na yan? Ay, no. Hindi yan sa'yo. Ayun si ate oh. Busy pa dun sa isa. Kanina. Ano, kumusta little engineer? Hindi ko ma-shoot ang tigas. Mhm. Okay, ano natin na silang upo nito? Hala, nawala.